Selamat pagi semua, selamat datang kembali ke Bros of DK. Seperti yang Anda lihat, saya sedang tidur di dalam kereta saya. Karena malam tadi kami memandu 700 km ke Perancis untuk sampai ke sini. Sebuah istana terbiar yang telah ditinggalkan selama bertahun-tahun dan sangat bersejarah. Kisah di sembaliknya lebih menakjubkan lagi. Tapi sekarang saya kena bangun dulu dan bersiap-siap. Kami tidur dalam kereta di tengah-tengah hutan ini. Seperti yang Anda boleh lihat, nampak macam tempat yang bagus untuk tidur. Saya nampak dalam peta ada sejenis tasik di sini. Dan saya nak tengok dulu sebelum kita melepasi pagar. Seperti biasa bila meneroka. Mari kita tengok apa yang ada di tempat ini. Oke. Seperti yang Anda semua boleh lihat, kami datang ke sebuah kolam mancing kecil, saya rasa. Macam ada sebuah rumah di sini. Ada orang tinggal di sini. Saya rasa tidak. Saya tak akan tinggal di sini terlalu lama. Tapi seperti yang Anda lihat, kita ada kolam memancing kecil milik seseorang. Di mana kami tidur malam tadi. Sekarang tiba masanya untuk memandu ke istana. Saya sangat letih, tapi yang ini memang berbaloi. Percayalah. Ini sekali lagi adalah salah satu yang terbaik yang pernah saya rakam di saluran ini. Saya dah cakap banyak kali, saya dah cakap banyak kali macam ini tempat paling best pernah saya pergi. Tapi saya dah tengok semalam malam dan nampak macam tempat yang sangat bersejarah. Sangat cantik di dalam dan betul-betul terkunci di dalam. Mari kita pergi ke sana. Masih sangat letih semua orang. Tapi inilah perkara yang perlu Anda lakukan untuk merakam tempat-tempat luar biasa di sekitar Perancis. Kebanyakannya sangat jauh dari rumah saya, dan saya hanya ada hujung minggu untuk menerokannya. Jadi Anda kena berusaha, bersungguh-sungguh, atau balik saja. Saya sudah bersedia untuk meneroka keindahan ini. Dan mari kita jadikannya kenangan yang bermakna. Dokumentari ini akan memberi Anda gambaran di sebalik dinding sebuah istana abad ke-17 yang terbiar. Keluarga ini bermula pada abad ke-14 ketika mereka mula-mula menduduki wilayah Perancis ini. Pada masa kini, tidak ramai lagi ahli keluarga Louis yang masih tinggal. Orang terakhir yang tinggal di tempat ini ialah Puan and Louis. Tetapi Puan and Louis dan anak lelakinya, Peter, masih ada. Dan mereka tidak tinggal jauh dari istana itu. Kedua-dua mereka tidak lagi masuk ke dalam tempat ini. Mereka nampaknya sudah hilang minat terhadap istana itu. Semua artefak yang berusia lebih 300 tahun dan artefak-artefak indah yang penuh dengan sejarah.
Sekarang dia tinggal bersama anak lelakinya, Peter, dan istananya telah terbiar selama lebih 10 tahun, dan kini kita boleh menerokainya. Izinkan saya bawa Anda masuk ke dalam sini dan tunjukkan salah satu istana terbiar yang paling menakjubkan dan bersejarah di seluruh dunia. Selamat kembali semua ke dokumentari lain yang dibawakan kepada Anda oleh Bros of Decay. Saya Leslie, dan hari ini kita akan meneroka satu lagi istana terbiar yang tidak dapat dilupakan di Prancis. Tempat ini dahulunya milik Puang and Louis, dan sejarah keluarganya bermula sejak tahun 1470, apabila Louis yang pertama dilahirkan. Tempat ini seolah-olah terperangkap dalam masa selama 10 tahun yang lalu, dan saya akan tunjukkan kepada Anda apa yang masih tinggal di sini. Mari kita pergi. Perkara pertama yang saya ingin tunjukkan kepada Anda di tempat ini ialah pintu masuk utama yang besar, salah satu bahagian paling penting dalam istana ini. Orang-orang yang pernah membinanya mahu memastikan bahagian istana ini dibuat dengan sempurna. Tepat sekali, karena inilah tanggapan pertama yang orang dapat apabila mereka masuk ke tempat Anda. Dan di sini, mereka telah melakukan kerja yang hebat. Saya sangat terkejut apabila saya pertama kali melangkah masuk melalui pintu. Saya tidak masuk melalui pintu itu, karena pintu itu sudah lama tidak dibuka. Biar saya tunjukkan kepada Anda. Pertama, saya akan undur sedikit dan tunjukkan kepada Anda pintu masuk utama yang mereka bina dengan tangga di kedua-dua belah. Ia adalah tangga kayu oak yang sangat menarik, yang kini telah diliputi habuk, sarang laba-laba, serta ulat kayu. Seperti yang Anda boleh lihat, sangat menyedihkan melihat tempat-tempat seperti ini semakin rosak ditelan masa. Jadi, inilah pintu masuk utama istana ini. Disinilah Anda akan melangkah ke kawasan tanah istana. Dan kini telah dikunci selama lebih daripada 10 tahun. Sarang laba-laba menutupi pintu masuk, menjadikannya milik mereka sendiri. Dan apa yang sangat menarik tentang lorong-lorong istana? Bukan yang ini secara khusus, karena yang ini sangat sempit. Tetapi biasanya Anda akan melihat banyak bangku di sini apabila orang datang ke istana. Dan orang-orang ini tidaklah sepenting orang yang tinggal di tempat-tempat ini. Pemilik istana atau para pembantu hanya akan berjumpa mereka di sini dan memberikan mereka secawan kopi atau sesuatu yang lain, dan mereka akan keluar dalam masa 1 menit. Dan hanya orang yang sangat penting saja dibenarkan melalui tangga ini ke atas dan masuk ke dalam istana. Tapi sebelum itu, mari kita lihat di dalam dulu. Di sini, banyak kayu. Oke, saya rasa pada zaman dahulu itu akan ditutup. Saya rasa pada zaman dahulu semua jaket dan segala-galanya akan ada di sini. Tetapi kemudian, ia telah diubah menjadi tempat simpanan kayu. Mari kita naik tangga ini ke tingkat atas dan masuk ke dalam istana. Wah, pemandangan yang sungguh menakjubkan untuk dilihat. Saya rasa seperti seorang yang kaya pada abad ke-17 dan 1800-an. Menjelajah ke dalam sebuah istana Prancis. Lihatlah pemandangan yang menakjubkan ini. Sebuah bilik yang kita berada di dalamnya, dengan lampu chandelier kristal yang memukau di atas kita. Wah, saya perlu tunjukkan bilik ini kepada Anda dengan lebih terperinci. Lihatlah permadani di dinding ini. Permaidani yang mereka gantung, warna coklat ini. Saya memang suka sangat. Wow. Ini adalah ruang utama di mana mereka membenarkan tetamu kaya masuk ke dalam istana. Dan ini menggambarkan zaman dahulu di Prancis, zaman Napoleon, tahun 1600-an. 1700-an, orang ramai, sastra,
orang duduk di luar di taman. Mungkin dari sebuah istana seperti ini, ia menggambarkan gaya hidup mewah pada zaman dahulu. Kita ada lukisan keagamaan ini yang hanya terbiar di sini, ditelan zaman. Wah, ada cerek teh yang cantik. Dan reka bentuknya memastikan Anda tidak boleh menumpahkan apa-apa. Ia mungkin diperbuat daripada perak. Sebatang lilin yang separuh dinyalakan, yang terakhir dinyalakan oleh Anne Louise ketika dia tinggal di tempat ini. Ia sentiasa sangat penting untuk memeriksa kabinet semasa Anda meneroka tempat-tempat seperti ini. Untuk melihat sama ada Anda boleh menemui sebarang sejarah atau tarikh yang mungkin berkaitan dengan pemergian mereka ini atau mengapa ia ditinggalkan. Ini dari tahun 1994 seperti yang Anda boleh lihat. Tak banyak lagi selain surat kabar dalam kabinet ini. Mari kita tutup semula. Dan kemudian, betul-betul di sebelahnya, kita ada kursi upholstery yang cantik ini. Saya boleh bayangkan seorang bangsawan masih duduk di sini pada zaman dahulu. Coba bayangkan ini, seseorang sedang duduk di kursi ini. Kursi merah yang indah, kain upholstery yang cantik menutupinya. Dan kemudian di sebelah sini, di belakang saya, kita ada satu lagi ruang duduk kecil dengan sebuah meja. Dan itu meninggalkan kita dengan dua pilihan. Ke kiri ke ruang makan atau ke kanan ke ruang santai. Saya akan pilih kiri. Mari kita teroka di sana. Semua orang hayati saja kawasan makan yang menakjubkan ini yang kita baru saja sampai. Dan yang ini mempunyai lebih banyak permadani di dinding. Permaidani yang menutupi kawasan ini memang memukau pada pendapat saya. Saya sentiasa, setiap kali saya masuk ke ruang makan seperti ini, saya dapat membayangkan orang-orang yang pernah tinggal di sini duduk mengelilingi meja dan menikmati hidangan. Wah, ini sangat berbeza daripada manor atau rumah, karena orang-orang ini akan dilayan oleh para pembantu. Ada sekali lagi chandelier yang indah tergantung di atas meja ini. Ini nampak lebih seperti loyang bagi saya. Ajukan mahkota yang cantik di siling. Tapi saya sangka macam meja makan yang lebih besar. Ini nampak macam meja makan yang tak begitu mewah. Dan ini juga bukan kursi berlapik, tapi masih sangat cantik. Kain di atasnya pun sangat cantik. Sudah tentu, ia adalah antik. Sekarang kita ada kabinet ini di dalam bilik dengan jatah keluarga pada bahagian atasnya. Itu memang menarik. Maka Anda tahu, Anda kaya. Apabila Anda boleh menyuruh orang membuat perabot khas untuk Anda sendiri. Wah. Bekas sup yang ditinggalkan di sini. Tak ada apa-apa lagi di dalam tuh. Ia bukan bekas sup, ia cuma untuk gula-gula. Pakaian. Saya selalu tengok dalam kabinet-kabinet nih untuk lihat kalau ada apa-apa yang menarik, terutamanya di tempat-tempat macam ni. Coba tengok teko yang ditinggalkan di sini. Bukankah itu satu barang yang sangat menarik? Wah, saya memang suka sangat.
Mari kita tutup yang cantik ini. Bunyi berdecit itu. Jadi awak tahu, ia memang lama. Saya tak boleh berhenti melihat permaidani yang tergantung di dinding itu. Sudah tentu, mereka ada beberapa piring hiasan di dinding sini. Wah, menggambarkan taman-taman Cina. Seperti yang Anda boleh lihat, mereka benar-benar sama. 3 yang serupa. Kemudian, sudah tentu, kita berada di Perancis. Dan di Perancis memang selalu ada kabinet terbina dalam. Yang ini nampaknya berkunci, tetapi inilah pinggan-pinggan yang digunakan ketika orang ramai makan malam. Semuanya ditinggalkan di sini, bersama, berdebu. Tetapi pada zaman dahulu, ia akan menjadi kenangan yang indah. Wah, Sos, keluarga Spencer, dan semuanya masih ada di sini. Mari kita cari logo di situ. Yang ini nampaknya melekat antara satu sama lain. Ada seperti huruf kecil di bagian depan, tiada logo di bagian bawah. Baiklah, mari kita tutup benda cantik ini. Mari kita teruskan lagi. Kemudian kita ada ruang duduk kecil ini. Kita boleh minum kopi selepas makan malam. Mungkin sembang kosong sedikit. Beberapa jak air di bawah. Satu lagi, cerek teh. Orang-orang ini mesti sangat suka teh. Saya suka bunga yang ada di atas sini. Wah. Kamu nampak apa yang saya nampak? Kamu? Mungkin. Ya, mungkin kamu nampak. Tapi ada pintu tersembunyi di sini. Semua orang. Wow. Menuju ke tempat tinggal pembantu, ini memang biasa untuk tempat-tempat seperti ini. Karena pekerja akan tidur secara berasingan dan tinggal berasingan daripada pemilik istana-istana ini. Kadang-kadang mereka langsung tidak mau melihat orang-orang ini karena mereka tidak berada pada tahap yang sama dengan mereka. Mari kita lihat. Di sini mesti dapurnya. Ya, betul. Dan sudah tentu ruang bawah tanah, di mana pemilik tempat ini juga tidak kembali pada masa dahulu. Lihat lagi beberapa surat kabar. Oh ya, di sini kita lihat. 1 tarikh, 19 Agustus 2010. Salah satu surat kabar terakhir, salah satu tarikh terakhir di tempat ini. Di sini, para pembantu akan memasak makanan untuk pemilik istana. Wah, masih banyak yang ditinggalkan. Periuk, kuali, dan semuanya. Saya nampak pengisar kopi di atas sana. Banyak juga lampu minyak di bagian atasnya. Menarik. Dan banyak lagi makanan di sini juga. Perhatian, semua gelas-gelas itu. Ada halangan di depan pintu tertulis di sini. Jadi, tolong berhati-hati bila Anda membukanya. Malah ada beberapa bunga matahari yang tertinggal di sini. Tapi mari kita kembali ke bagian itu dulu, karena kita akan menjelajah ke ruang bawah tanah nanti dalam video ini. Pada pendapat saya, ini adalah salah satu permaidani dinding yang paling cantik di seluruh rumah ini. Kenapa saya kata rumah? Ini adalah sebuah istana, Leslie. Jaga kata-kata dan jaga adab kamu. Kamu akan menyinggung perasaan mereka. Tapi lihatlah, ia hanyalah seorang raja dan permaisuri yang hebat. Kemudian ada pahlawan. Saya rasa dia sedang memandang ke arah gadis dan kuda di sebelah mereka. Dan kualitinya memang mengagumkan. Ini pasti bernilai sangat tinggi, tak ternilai harganya. Saya pun tak mau pikir berapa nilainya. Kita ada kesatria hebat yang digambarkan di dalam lukisan ini. Dan banyak lagi perkara lain. Pinggan dan barang-barang lain. Wow. Ini digunakan untuk menyimpan minuman keras, dan Anda boleh membawanya keluar ke padang. Orang-orang ini membawanya keluar, kebanyakannya untuk memburu.
Mereka ada kotak kecil ini dan mereka boleh membawanya keluar. Selepas memburu, mereka semua boleh minum bersama. Seperti yang Anda boleh lihat, Anda juga akan mempamerkannya di ruang makan Anda. Saya sering melihatnya di ruang makan dan istana yang ditinggalkan. Lebih banyak kursi, dan mungkin satu lagi kabinet terbina dalam, sekali lagi dipenuhi sepenuhnya dengan pinggan, cawan, dan semua benda ini. Saya suka melihatnya. Kubahteka? Saya baru saja nampak satu lagi pintu tersembunyi. Yang ini memang langsung tak nampak pada saya. Tapi nampaknya pintu itu memang terkunci rapat malangnya. Kita akan tahu kemana ia membawa kita nanti dalam video ini. Satu lagi permadani dinding. Saya tak boleh berhenti melihat permadani yang mereka gantung di dinding di ruang masuk kecil ini. Wow. Tapi itu membawa kita ke bahagian santai rumah. Kawasan duduk, ruang tamu, apa saja yang Anda mau panggil. Di mana orang mungkin paling banyak meluangkan masa. Pada mulanya, bilik kecil ini nampak seperti satu kelompok besar, tapi sebenarnya tidak. Bila saya pergi ke bagian ini, Anda boleh lihat kawasan piano yang sangat indah. Sebuah grand piano di tengah-tengah bilik. Tetapi ada satu lagi permaidani, hiasan/kerja dinding di sini, pada dinding. Dan yang ini menggambarkan pemandangan yang subur. Di suatu tempat di Prancis, atau di suatu tempat di seluruh dunia. Pokok-pokok ini kelihatan sangat asing. Wah, yang ini memang menakjubkan. Mari kita lihat sama ada ia masih boleh dimainkan. Wah, masih boleh dimainkan, walaupun selepas bertahun-tahun. Yang ini dari tahun 1955 dan dibuat di Paris Playala. Mari kita lihat bagian dalamnya, macam mana rupanya. Oh, mereka ada kertas-kertas ini dengan serbuk putih di atasnya. Mungkin bukan seperti yang saya sangka, tapi memang menarik. Sekali lagi, banyak lukisan yang berselerak di seluruh dinding. Saya suka yang ini, tentang wanita ini. Hanya bersantai secara santai. Tapi, kalau Anda lihat di sini, ada seekor anjing kecil di atas pangkuannya. Seorang wanita diraja. Dan bilik ini direka seperti bilik tidur. Anda boleh lihat lukisan-lukisan di atas sana. Dan semuanya dibuat khas untuk bilik ini. Lihat meja sisi itu, sepenuhnya diperbuat daripada marmer dengan kerja kayu dan saduran emas. Semuanya direka bentuk pada ini. Wow. Di sini kita ada seorang wanita lagi yang sedang bersantai dengan kipas di tangannya. Sebuah kabinet pameran di bawahnya. Mari kita lihat apa yang ada di sini. Selamat sejahtera. Wah. Malahan upholstery di bagian belakang sini. Tutup yang ini perlahan-lahan. Begitu. Di kedua-dua belahnya kita ada kursi upholstery ini dengan corak bunga yang dijahit padanya. Dan kemudian, lihatlah bahagian sebelah bilik ini. Itu memang bersepah sepenuhnya. Semua benda telah dicampak merata-rata. Dan saya tak tahu kenapa. Ada label kecil di sini yang hanya menyatakan apa benda ini. Ia cuma bingkai sebuah lukisan. Sebuah chandelier tergantung di tengah-tengah bilik. Chandelier kristalier. Pada mulanya saya sangka ini adalah bangku, tapi sebenarnya bukan. Ini adalah kursi-kursi berasingan yang kita lihat di hadapan kita. Saya sangka ia seperti bangku sudut ini, tapi sebenarnya bukan. L'illustration, baiklah, ini sangat menarik.
Le Illustration. Ini adalah sebuah majalah dari zaman dahulu. Ia sudah tiada lagi pada masa kini. Tetapi saya jumpa istana milik orang yang pernah menghasilkan majalah ini di Prancis. Saya akan pautkan istana itu di sini. Di istana yang saya rakam ini, orang-orang itu pernah tinggal, yang mereka bentuk dan hasilkan majalah ini pada zaman dahulu. Ia hanyalah sebuah majalah yang membincangkan tentang kehidupan dan pelbagai perkara dengan iklan-iklan. Dan Anda juga boleh lihat harga majalah itu. 118 franc untuk 1 tahun langganan. Jadi itu tidak banyak pada zaman dahulu. Sepatutnya itu adalah jumlah yang besar. Tetapi sekarang ia tidak banyak. Saya harus katakan, sangat menarik untuk sentiasa melihat ia kembali ke tempat-tempat mulia ini. Kita ada kasis ini. Tidak, ini bukan kursi santai. Ia cuma sofa. Sebuah sofa merah berlapik dengan bantal yang sepadan. Biar saya tunjukkan dengan lebih terperinci. Wah. Seronok tengok benda-benda yang macam ni. Dan itu saya rasa membawa kita ke menara istana. Tapi sebelum itu, coba tengok ke atas sini. Kita ada satu lagi lukisan yang dihasilkan sebegitu. Ya, dan di sini kita melangkah masuk ke perpustakaan yang terletak di menara istana. Sebuah perpustakaan bulat seperti yang Anda lihat dalam film. Wah, ini memang menakjubkan untuk dilihat. Rasa sangat surreal berada di sini. Di sini, dahulu orang ramai akan datang ke sini. Mereka akan duduk di meja ini, ada buku di hadapan mereka, belajar dan mengetahui pelbagai perkara. Masih ada sebuah buku yang terbuka di sini. Dengan beribu-ribu halaman. Saya sudah separuh jalan dalam buku ini dan nomor halamannya tertulis 1827. Sebuah botol dakwat kecil yang boleh ditutup begini, Anda boleh menulis dengannya. Saya nampak beberapa buku emas di sini. Wah. Dan di sebelah sini, Anda boleh lihat berapa lama tempat ini telah ditinggalkan. Sarang laba-laba benar-benar menguasai tempat ini dan menjadikannya seperti tarot. Dan kemudian, dari ruang tamu, Anda boleh terus masuk ke salah satu bilik yang paling menyeronokkan di rumah ini, yaitu bilik biliar. Oh, ini macam ruang lelaki semua orang. Biar saya tunjukkan kepada Anda bilik ini dengan lebih terperinci dahulu. Wah. Di sini, lelaki-lelaki dalam rumah ini, seperti kebiasaannya, akan berseronok sepanjang hari. Hanya minum whisky, berbual dengan seronok. Saya masih boleh bayangkan mereka di dalam bilik ini. Ia memang mengagumkan. Baiklah, biar saya tunjukkan apa yang masih ada di sini, sebab ia memang menarik. Saya perlu tambah sedikit cahaya, sebab agak gelap di sini. Tambah sedikit lagi cahaya. Kita juga ada perapian dalam bilik ini. Baiklah, ini adalah... awak tahu kita dah tengok banyak perapian tadi. Maaf, saya tidak terangkan tentangnya secara terperinci. Ia adalah perapian yang sangat kecil, cukup untuk satu blok kayu saja. 2 pasu ini di kedua-dua belah perapian itu. Wah. Kemudian ada pemain rekod tepat di tengah-tengah, di mana mereka boleh main beberapa lagu dan berseronok di sini, di sekitar meja biliar. Memang saya suka sangat. Dan kami ada kursi-kursi yang lebih baru di sudut bilik ini. Ini adalah sofa yang berlapik kulit, tapi mungkin usianya sekitar 40 hingga 50 tahun. Tidak seperti perabot lain yang ada di dalam rumah.
sebuah lukisan di atas sana. Seorang wanita yang kelihatan sangat sedih sebenarnya. Wow. Lebih banyak lukisan pada dinding sekeliling bilik ini. Dan Anda boleh lihat dari kesan pada dinding bahwa dulu ada sesuatu di sini. Tetapi ia telah diturunkan. Itu juga sangat menarik. Tiang lampu, kerusi berlapik betul-betul di sebelahnya. Dan kita ada satu lagi di sini. Yang ini sangat menarik. Reka bentuk bunga muncul lagi. Dan di sini juga, oh, ini memang menarik. Di sini Anda boleh lihat, langsir akan digantung seperti ini, dan itu hanyalah kesan daripada bertahun-tahun ia digantung di situ. Tapi sekarang ia sudah longgar. Dan kemudian semua orang. Meja biliar ini pada pendapat saya salah satu yang paling cantik yang pernah saya temui. Setiap perincian pada meja biliar ini telah difikirkan dengan teliti. Anda boleh lihat bahwa ia mempunyai wajah-wajah di bagian sisinya. Ia mempunyai penanda marka yang cantik di sini. Anda boleh mengendalikannya seperti ini. Simpan mata Anda. Malangnya, ini sudah reput sepenuhnya. Setiap sudutnya mempunyai reka bentuk ini, dan nampak seperti ada lubang kunci di sekelilingnya. Tapi sebenarnya tidak. Ia tidak berongga di bagian dalam. Wah, sungguh satu karya agung. Dan kemudian di belakang kami, terdapat papan markah dengan kayu snooker di atasnya. Dan ada banyak kayu snooker yang ditinggalkan di sini. Di sini, mereka boleh mengira mata permainan. Meja, sebuah jam yang cantik di atasnya. Malangnya, saya masih belum menemui banyak artefak milik orang-orang itu. Nampaknya mereka telah mengambil banyak barang dari tempat ini apabila Anne Louise meninggalkannya pada hari terakhir kami. Tapi kadang-kadang itu bagus juga. Kita masih ada kop di sini. Apa fungsi kota kecil ini? Saya tak pasti. Tapi ini dulu adalah meja perakaunan yang sangat kecil, di mana orang akan buat account mereka di sini. Sudah tentu. Apalagi yang patut Anda buat di meja perakaunan kalau bukan buat account. Anda boleh tutup macam ni dan kunci. Tapi sekarang dah tak boleh tutup lagi. Ia ada reka bentuk yang cantik di bahagian depannya. Dan kemudian kita ada sudut terakhir bilik ini. Sekali lagi, ada lagi lukisan-lukisan yang cantik. Lambang yang kita lihat di bahagian tepi ini kelihatan seperti lambang yang kita juga lihat pada kabinet itu. Dan orang-orang yang digambarkan di atasnya mungkin adalah pemilik tempat ini. Wah. Dan di sini kita lihat sebuah artikel tentang orang-orang yang berdiri di sekeliling meja biliar. Hebat. Lihat wajah ini di sini. Dan juga muka jam marmer di sebelah sini. Benda-benda di sini memang menarik. Sangat menarik pada pendapat saya. Saya boleh merayau di dalam istana ini selama berjam-jam. Saya sekarang sudah berada di sini selama 4 jam dan saya masih belum melawat tingkat atas. Dan mungkin juga belum habis melawat semua tingkat di bawah. Tapi itu tak jadi masalah. Saya memang sukakannya. Sebelum saya pergi lebih jauh ke bilik terakhir di tingkat bawah, ada 2 lagi perkara yang saya terlupa tunjuk kepada Anda sebentar tadi. Tapi kita ada stroller ini di sudut bilik. Biar saya buka lampu, supaya Anda boleh lihat dengan lebih jelas. Sebab sebenarnya ia sangat menarik. Ia juga sangat lama, dengan roda besi yang sangat besar di bahagian bawahnya. Dan di sini, mereka akan membawa kanak-kanak mengelilingi kawasan dan bandar. Ia boleh bergoyang. Ia mempunyai upholstery di seluruhnya. Dan ia memang satu rekaan yang sangat menarik. Wah, lihat pemegang di bagian depan ini.
Oh, ini tentu sesuatu yang sangat istimewa untuk membawa kanak-kanak berjalan-jalan dengannya. Dan ia ada seperti lubang di bawah sini. Saya tak akan membukanya karena saya akan merosakkannya. Tapi saya tak tahu lubang itu untuk apa. Dan juga dalam bilik ini, kita ada kuda goyang yang ditinggalkan oleh seorang kanak-kanak di sini. Sekali lagi, ini memang sangat klasik. Wah. Dan yang ini ada roda kayu yang biasanya kita lihat pada kereta kuda. Dan mungkin juga ekornya menggunakan bulu kuda sebenar. Sekarang saya berada semula di lorong, dan bilik di sebelah kiri ini kita sudah lihat tadi. Ini adalah kawasan kolam renang dan kawasan santai. Tapi sekarang tiba masanya untuk lihat apa yang ada di sebelah sini. Saya sendiri belum pernah masuk ke sini, jadi saya agak teruja untuk lihat apa yang ada di dalamnya. Oh, semua orang, lihat sini. Ini adalah pintu yang menuju ke ruang makan. Pintu rahasia yang satu lagi, yang baru saja kita rakam. Tapi sekarang ia sudah dikunci sepenuhnya. Ini ucapan selamat datang, selamat datang. Ya Allah. Lihat ini. Kita ada katil terbina dalam. Mungkin tempat terakhir di mana Anne Louise biasa tidur. Karena dia sudah sangat tua ketika kali terakhir dia tinggal di tempat ini. Dan dia mungkin terpaksa tidur di tingkat bawah. Dan ini mungkin bilik tidurnya. Sebab saya tak nampak dia naik tangga itu setiap hari dan setiap malam. Lihat katil ini. List Schilling yang cantik. Sebenarnya itu bukan list Schilling. Ia seperti kerja kayu pada dinding kayu ini. Wah. Katil berlapik di sekeliling. Saya suka reka bentuk bunga di atasnya. Ia adalah reka bentuk yang sangat menarik. Kita ada bingkai gambar seseorang di sini. Mungkinkah ini anak lelakinya, Peter? Dia kelihatan seperti seorang lelaki yang sangat intelektual. Dan dari luar di belakangnya, Anda boleh lihat bahwa dia mungkin sedang berdiri di hadapan istana ini. Karena saya cam tingkap dan bidai dari situ. Bom-bom ini di atas lantai. Saya tak tahu kenapa ia ada di dalam bilik tidur ini. Tapi ya, kenapa tidak? Dan kemudian kita ada lukisan indah ini tergantung di atas katil. Saya akan risau setiap malam bila saya tidur di sini, yang benda ini akan jatuh atas muka saya. Oke, betul. Sebelah katil kita ada pintu yang mungkin menuju ke bilik tidur. Tapi di atas pintu-pintu ini, kita juga ada lukisan yang diukir dalam dinding. Anda hanya akan nampak ini di istana. Tak pernah di rumah bangsawan, tak pernah di villa, dan juga hanya di Prancis. Oh, apa ini? Nampaknya kita dah masuk ke semacam arsip. Wah, banyak sekali dokumen yang disimpan di sini. Dari zaman dahulu. Peta dari Prancis. Saya boleh nampak sebilah pisau lipat terletak di sini. Banyak buku kecil, malah ada sedikit wine untuk minum diam-diam pada waktu malam. Hebat. Saya belum perasan lagi, tapi saya betul-betul berjalan di atas permaidani yang dibuat daripada beruang kutub atau sesuatu macam itu. Sebab ini bulu putih. Ya Allah, kalau ini betul-betul daripada beruang kutub, ini memang menyedihkan. Tapi dulu, orang ramai tak begitu ambil peduli tentang haiwan sanet. Lihat rak buku yang sangat besar di tepi bilik ini. Banyak buku yang hebat di dalamnya.
Wah, Orang yang sangat meminati sastra, juga buku-buku yang sangat besar. Kemudian kita ada karya seni ini, lukisan patung. Lukisan yang memukau, dan juga sebuah meja kecil di dalam bilik ini. Dan di sini orang-orang dulu melakukan kerja. Dan ya, kita ada telepon di sini, telepon lama, gaya vintage. Mungkin ada antara penonton saya yang pernah menggunakannya sebelum ini. Saya memang suka melihatnya, dan sekarang saya sudah belajar tentangnya. Tanduk ketiga ini digunakan untuk menyenaraikan jika seseorang ingin mendengar perbualan atau ingin turut serta dalam perbualan. Seperti kita ada pemanggil ketiga, betul? Pada masa kini, jam tangan Anne Louise masih lagi ada di sini. Sudut duduk di mana dia boleh membaca buku pada waktu malam. Dia juga ada bantal kecil di bawah kerusinya yang boleh dijadikan bantal. Tapi ia agak tersekat di bawah sana. Boleh letak kaki dia. Baca buku di bawah cahaya ini. Menarik. Dan di sebelah bilik ini kita ada cermin dengan perapian di bawahnya. Dan segala-galanya dalam bilik ini telah difikirkan dan direka khas untuk bilik ini. Hanya sebuah perapian marmar di bawahnya. Anda boleh lihat asap telah terkumpul selama bertahun-tahun pada marmar dan batu itu. Dan ia hanyalah perapian kayu. Mungkin dia menggunakan kayu yang kita lihat di lorong tadi untuk menyalakan perapian ini. Itu satu kemungkinan. Saya juga sangat suka pasu-pasu yang telah diukir ini ke dalam sisi perapian di sini. Baiklah, mari kita kembali. Tapi sebelum itu, biar saya tunjukkan taman-taman ini pada lukisan dan sebuah istana di atasnya. Mari kita naik tangga ini ke tingkat atas dan tunjukkan kepada Anda bahagian paling pribadi dalam rumah ini. Saya memang suka reka bentuk tangga ini, di mana Anda boleh naik dari dua sisi, memang seperti yang Anda lihat dalam film. Wah, permaidani biru di tangga ini juga sangat menarik. Dan ia membawa kita ke tingkat atas. Saya perasan sesuatu di sini. Saya memang suka benda-benda macam ini. Ia seperti kalender, dan setiap hari Anda pusingkan, ia akan bertukar ke hari yang seterusnya. Anda hanya perlu pergi sedikit lebih dekat. Ada macam satu mekanisme di dalam ini yang buat begitu. Bila Anda pusing ke belakang, ia akan kembali satu hari ke belakang. Saya memang ingin melihat bahagian dalamnya. Kita ada Arc de Triomphe di Paris dan Menara Eiffel. Dan di sini Anda akan ada bulan-bulan. Wow. Dan itu membawa kita ke tingkat paling atas. Semua orang di sini, tangga ini, bergabung bersama dan membentuk satu yang besar sekali lagi. Dan di sini ada sebuah kabinet. Dan jaket-jaket Anne Louise masih ada di sini. Wow, Anda boleh lihat ikatan kami, jaket-jaket dia. Dan bahkan di sebelah kabinet ini, kita ada baju hujan merah. Wow. Lihat kunci-kunci yang tersembunyi di dalamnya. Seseorang telah sembunyikan beberapa kunci dalam jaket itu. Oke, mari kita tutup itu, dan mari kita teruskan ke tingkat atas. Di sebelah kiri sini. Pertama, mari kita lihat di mana orang-orang ini tidur, dan di mana mereka sebenarnya menghabiskan sebagian besar hidup mereka. Yang ini nampaknya terkunci malangnya. Sebuah lukisan di sini, di sebelah. Kita ada satu bilik tidur kecil yang kita masuk. Pada mulanya, ini kelihatan seperti katil kanak-kanak, bilik tidur kanak-kanak, di mana mungkin Peter pernah tidur pada zamannya dahulu. Anak lelaki keluarga ini, atau seorang lagi anak keluarga ini, siapa tahu.
Masih lagi dikemas selepas bertahun-tahun ditinggalkan. Sebuah meja solek di sebelahnya, dengan sebuah jak air di atasnya, dan permukaan marmer. Oh, tengok ini semua. Saya betul-betul suka. Kita ada kereta vintage di sini katanya. 6 di bagian depan, dan kemudian sebuah mesin mainan berkuasa uap. Wah. Dan juga beruang mainan, beruang Teddy milik kanak-kanak itu masih terletak di sini selepas bertahun-tahun. Kalau itu tidak mempesonakan, saya pun tak tahu apa lagi. Dia juga ada meja akuntan kecil di dalam biliknya. Wah. Kertas dinding bunga yang mendedahkan kawasan kecilnya di mana dia simpan teka-teki, kertas dinding, poster, semuanya masih ada di situ. Dan kemudian kita ada bilik tidur orang dewasa, tengok yang ini. Wah. Di sini orang bangsawan akan tidur betul-betul di sebelah anak sebenarnya. Tapi ada beruang Teddy di tengah-tengah katil. Tapi saya rasa ia telah diletakkan di situ, masih dibuat selepas bertahun-tahun, reka bentuk yang sangat menarik. Saya suka meja sisi katil ini, meja sisi katil bulat. Oke, dan di atasnya kita boleh lihat gambar budak lelaki yang sama yang kita nampak di bilik tidur lain di bawah tadi, kembali semula. Jadi ini mungkin satu-satunya anak beliau, Peter, yang dia sangat sayangi dan dia simpan gambarnya di seluruh rumah. Ini mungkin bilik terakhir tempat Anyui biasa tidur. Banyak gambaran keagamaan, sekali lagi di atas katil. Dan di sini juga, kita boleh lihat lukisan bandar saya rasa. Dan kita nampak orang menaiki kapal layar. Dan mungkin Peter yang buat ini. Begitu banyak artefak untuk dilihat di tempat ini. Wow, perapian ini dengan cermin di atasnya memang sangat menakjubkan. Lihat jam di atas sini, jam emas dengan aksen biru. Lihatlah karya ini, semua orang sungguh luar biasa. Dan kemudian perapian di bawahnya. Dengan alat tiupan di atas, ia tertulis Argos. Di bagian depannya, alat tiupan itu nampaknya sudah tidak berfungsi lagi. Wah. Nampaknya kita ada satu bilik tidur terakhir. Oh. Ya Allah, satu lagi bilik tidur yang dibina dalam dinding, kertas dinding yang cantik sekali lagi. Mungkin katil kanak-kanak sebab ia sangat kecil. Masih dibuat selepas bertahun-tahun itu dan memang tipikal Prancis seperti yang Anda boleh lihat. Hayati saja semua orang nikmati keindahan ini. Tali tarik ini. Di sini sebelah katil, mereka biasa membuka dan mematikan lampu. Ia sudah tidak berfungsi lagi sekarang. Dan mereka ada pintu kecil di sini, betul-betul di sebelahnya. Itu menunjukkan kawasan membasuh kecil. Boleh letak air di sini dengan baldi air, basuh muka Anda pada waktu malam. Ada juga penimbang berkilat di sini, 1968 tertulis di situ. Pada yang itu, mari kita tutup yang cantik ini. Wow. Dan perapian dengan cermin di atasnya, bersalut emas, dan juga lukisan ini di atasnya. Beberapa gadis duduk di tasik, memberi makan angsa. Kita juga dapat melihat beberapa seni Afrika di tempat ini. Topeng muka,
Sudah tentu, rakan-rakan mempunyai pengaruh besar di tanah jajahan di Afrika. Jadi mereka mungkin juga ada kaitan dengannya pada masa dahulu. Sebuah alat tiup di bawah sana dan sebatang tongkat berjalan. Wah, bilik ini memang hebat semua orang. Bilik yang luar biasa. Dan di sini, di dinding, kita ada satu lagi permaidani dinding. Yang ini kurang mewah, tapi nampaknya ada tulisan Arab di atasnya, seperti yang Anda boleh lihat di bahagian tepinya. Saya tak pasti sama ada ia tulisan Arab atau Mesir, tapi ia berasal dari kawasan itu juga, sama seperti telepon itu. Tinggalkan di sini. Banyak benda untuk dilihat. Lihat cermin mata ini, saya betul-betul suka. Wah, Anda boleh lihat. Anda akan pegang di depan muka macam ini. Dan begitulah cara Anda membaca dengan cermin mata ini. Mari kita letakkan semula dengan elok. Dan masih ada masa untuk bahagian tingkat atas sebelah sini. Jom kita tengok apa yang ada di sebelah sini. Sedikit kurang mewah berbanding sebelah satu lagi, tapi sudah tentu bukan untuk para pekerja. Namun, saya rasa bilik-bilik ini adalah bilik tetamu. Bila tetamu datang ke sini, Anda ada tempat untuk mereka bermalam. Apa ini? Nampak macam sejenis topi, tapi sekarang dah habis dimakan. Patung di bawah sini. Oh, saya suka ini. Kita ada kabinet terbina macam ini. Dan kemudian mereka ada kawasan membasuh kecil dengan periuk tandas di bawahnya. Pendahulu kepada bidet. Ini adalah... Wow, cantik juga. Di atas sana. Satu lagi bilik tidur yang besar di sebelah sini. Mungkin sekali lagi, juga bilik tetamu. Masih kelihatan sangat mewah untuk tempat ini. Katil berlapik masih tersusun, semuanya masih ada di dalamnya. Wow. Sangat mewah. Dan kemudian kita ada skrin pemisah di sini. Mereka jelas sekali juga sukakan barang antik Cina dan Asia, seperti yang Anda boleh lihat. Ia pasti sangat mahal pada zaman itu, karena Anda hanya melihatnya di dalam istana, bukan di rumah biasa. Sebuah lukisan landscape yang subur, gunung-gunung alpine di latar belakang. Wah, sebuah meja accountant di sebelah sini. Sangat-sangat cantik. Kertas dinding di bilik ini seolah-olah terlepas, bebas, menyerah dan berkata, ambillah aku. Dan kemudian kita masuk ke bilik lain. Oh, ini satu lagi bilik air, tapi sekali lagi, ia terletak di menara istana. Kaki, tap mandi dengan kaki di bawahnya, kuku kaki. Wow. Tap mandi mewah, tapi sekali lagi, bilik mandi gaya lama yang sangat klasik. Pada pendapat saya, kemerosotan di tempat ini benar-benar sedang berlaku. Mari kita buka yang ini, semuanya masih ada di dalam. Lihat ini. Tiang-tiang di atas ini, kelalang ini, dengan sejenis eliksir di dalamnya. Mari kita tutup semula dengan elok. Malah, perabot dalam bilik ini juga dibentuk mengikut lengkungan menara. Seperti yang Anda boleh lihat, ia dibentuk mengikut lengkungan. Wah, saya nak tunjuk satu lagi perkara dalam bilik ini, yaitu itu. Elektrik ditambah kemudian. Tetapi ketika istana ini dibina, tempat ini sudah tentu tidak mempunyai sebarang elektrik. Dan ia hanya ditambah kemudian.
Cahaya bersinar dari tangga. Wah, saya terlupa. Ada sebuah bilik di sini. Mari kita lihat dengan cepat. Dan ya, kita ada satu lagi bilik tidur. Begitu banyak bilik tidur di tempat ini di mana orang pernah tidur. Mesti keluarga mereka sangat besar pada zaman dahulu. Pada masa itu, semua orang tinggal bersama dalam satu rumah. Sekarang kita semua sudah berpecah di seluruh dunia. Kita hanya berjumpa semasa Christmas sahaja. Di sini, mereka sekali lagi mempunyai bilik mandi di menara istana. Menarik. Baiklah, mari kita naik ke atas tangga ini. Tangga berpusing ke tingkat paling atas. Malangnya, Anda sudah boleh lihat bahwa bangunan ini sudah mulai retak di sini. Naik ke semacam tingkat paling atas ini nampak sangat tidak stabil bagi saya. Ya Allah, di sini Anda benar-benar boleh lihat kerosakan istana ini. Ia memerlukan banyak kerja pengubahsuaian untuk digunakan semula. Itu memang sesuatu yang sangat malang. Dengan istana-istana Prancis ini, nampaknya tiada siapa yang peduli atau mempunyai uang untuk memulihkannya lagi. Dan akhirnya, ia dibiarkan begini saja. Hati saya benar-benar hancur melihat keadaan ini. Dulu ada seorang kanak-kanak tidur di bilik ini, tapi sekarang tiada siapa lagi yang tidur di sini. Baiklah, saya perlu masuk ke bilik ini, melangkah di atas alang kayu ini, sebab bilik ini masih sangat elok. Lihat, ia nampak sekali lagi seperti bilik tetamu atau bilik kanak-kanak. Di atas sini, sebuah meja belajar kecil. Dan muka jam betul-betul di atasnya. Dari bila kertas ini, adakah dari 6 atau 7 tahun? 66. Wah, yang ini berumur 60 tahun. Semua orang 60 tahun lagi. Kertas dinding yang indah dalam bilik ini. Ya Allah, kemudian kita ada satu lagi bilik tidur di bawah sini. Lihat katil besi yang sangat lama yang kita ada di sini. Sejenis bag bimbit, dokter. Dan kemudian kerusi berkusyen kecil di sudut itu, dengan dapur kecil betul-betul di sebelahnya. Susunan ini sangat comel. Ia seperti 1:1. Apabila separuh lagi skala, seperti yang biasanya digunakan sebelum ini. Mainan kanak-kanak dari zaman dahulu memang mengagumkan, dan juga kereta sorong itu sungguh menarik untuk dilihat. Saya nampak ada satu tangga terakhir. Baiklah, saya ingin tahu kemana ia akan membawa saya. Mari kita naik ke atas. Oh, nampaknya ini adalah tingkat tertinggi istana. Ada satu pintu lagi yang berkunci. Kemudian, tak mungkin saya akan berjalan di sini. Ini adalah bahagian atas yang saya baru tunjukkan kepada Anda. Ia tidak nampak berbaloi untuk mempertaruhkan nyawa saya, karena hanya terjatuh dari sini, terjatuh dari bahagian terakhir rumah ini, turun ke bawah melalui tangga ke ruang bawah tanah. Mari kita periksa itu, karena di dalam istana, ruang bawah tanah selalunya sangat-sangat menarik dan menyimpan banyak artefak bersejarah. Saya tidak pasti tentang yang ini. Saya sudah nampak beberapa kerusi plastik. Itu bukan petanda yang baik, tapi kita akan lihat nanti. Mari kita pergi dulu. Di sebelah kanan sini, kita ada basikal ini terbalik di atasnya. Ini adalah bekalan elektrik rumah ini. Wah, lihatlah itu.
Itu adalah Swiss untuk menutup dan membuka. Elektrik sudah tentu. Kemudian ditambah, saya tidak tahu untuk apa balang-balang di atas itu digunakan. Lihatlah yang itu. Oh, bilik simpanan wine. Sudah tentu. Mesti ada bilik simpanan wine di dalam istana. Sangat penting. Kawan-kawan saya, penonton yang saya hormati. Dan masih ada beberapa botol wine yang tinggal di sini. Dan semuanya masih berisi wine. Itu memang sangat menakjubkan. Kelengkapan kuda, tempat meletakkan kaki semasa menunggang kuda, dan pelbagai alat untuk memakaikan kelengkapan pada kuda. Wah, saya sangat ingin tahu apa yang ada dalam bag ini. Nampaknya ada beberapa quote di dalam sini. Sangat hebat, saya perlu keluarkan ini. Beri saya sedikit masa, saya baru saja membukanya. Tapi ini bukan quote. Mungkin ini permaidani atau sesuatu seperti itu. Ya, nampak macam quote, tapi saya tak pasti itu quote. Memang sangat-sangat besar. Dan kalau ada sesiapa tahu apa benda ini, beritahu saya. Sudah tentu, di akhir video nanti, saya akan kemas semula dan tutup bag ini. Tapi sekarang, mari kita teruskan lagi ke bahagian bawah tanah. Oke, let's see. Beberapa pin bowling yang kita ada terletak di atas lantai di sini. Oh, ini memang menarik. Ini Anda akan baling macam ini, dan kemudian Anda jatuhkan pin-pin ini dalam permainan bowling gaya lama. Satu bilik terakhir di sini, itu adalah kawasan penyimpanan makanan. Sudah tentu, Anda akan simpan makanan di ruang bawah tanah, karena di sini sangat sejuk. Wah, yang ini sudah lama berdiri di sini. Kulat sedang tumbuh di situ. Saya suka reka bentuk ruang bawah tanah ini. Memang menarik, katanya. Mei tahun 1923. Di situ. Dan kemudian di sebelah lain tangga, kita sampai ke bahagian istana ini dan kita sudah berada di sini tadi dalam video. Jika Anda masih ingat, inilah kawasan dapur dan di bawah sini para pekerja bekerja. Seperti yang Anda boleh lihat, bilik-bilik ini sangat kosong, tetapi inilah kawasan simpanan untuk makanan dan segala-galanya. Dan kemudian di sebelah sini kita ada dapur utama tempat ini di mana semua makanan disediakan. Wah, dapur yang sangat besar di bawahnya. Sebuah penyedut asap, dapur kayu Prancis yang sangat cantik di bawahnya. Di sana. Setrika juga di atas sini. Lihatlah yang sangat besar dan berat itu. Dan kemudian di tengah-tengah bilik, kami juga mempunyai dapur yang sangat besar, di mana mungkin beberapa pekerja secara serentak akan memasak makanan untuk pemilik istana. Sangat berkarat, tak boleh dibuka lagi. Sebuah pelita minyak di atas sini menerangi bilik ini. Mungkin pekerja, pembantu, sudah lama sangat tak masuk ke sini. Kabinet ini telah runtuh sepenuhnya. Kita ada satu lagi kawasan kecil, kawasan persediaan. Oh, dan ini adalah lift makanan. Dan ya, ia akan keluar di dapur tingkat atas. Ini sudah tidak berfungsi lagi. Kabel-kabelnya sudah rosak sepenuhnya. Wah, memang satu penemuan yang hebat. Lihat, ada tangga di sini. Dan saya rasa inilah yang membawa kita kepada mungkin kawasan pembantu rumah, tempat di mana pembantu rumah tidur dan bekerja. Yang ini berkunci, tapi kita masih ada tangga ini
yang naik ke atas sini. Ada lagi kabinet terbina dalam pada dinding. Di mana-mana sahaja dalam tempat ini. Yang ini juga nampaknya berkunci. Oke, ya. Ini memang bilik pekerja sangat hambar. Mereka tak habiskan banyak duit untuk ini. Ya, mereka cuma belanjakan sedikit saja. Tapi seperti yang Anda boleh lihat di sini, para pekerja istana dulu tidur di sini. Kita ada dapur di sini, yaitu dapur yang ringkas dengan cermin kecil di atasnya. Banyak buku juga ada di sini. Dan kemudian ada katil kecil, sebenarnya 2 katil di sebelah sini, di mana 2 pekerja dulu tidur. Wah, ada macam sarang lebah di sini. Banyak lebah terbang ke sana sini. Oke, saya akan tinggalkan bilik ini di belakang. Tak perlu untuk saya berada di sana. Oh, saya baru perasan sesuatu. Biar saya ambil batu ini. Di depan pintu, ada betul-betul kerja dinding atau kerja pintu seperti yang Anda boleh panggil di sini. Wow. Tapi juga, saya nak tunjukkan Anda dengan lebih dekat bagaimana rupa katil-katil para pembantu dulu. Sangat sederhana jika dibandingkan dengan katil mewah yang digunakan oleh pemilik istana untuk tidur. Saya nampak ada satu lagi tangga ke atas. Sudah tentu, mari kita naik. Oh, saya hampir terjatuh tadi. Maafkan saya. Yang ini membawa kita kembali ke dalam istana. Ini bilik yang baru sahaja kita rakamkan. Oke, mari kita kembali. Bahagian pelayan. Nampaknya ia naik sampai ke atas menara. Ya Allah, kerusakan dalam bilik ini sangat ketara. Lihat ini. Semua gambar orang-orang ini ditinggalkan di sini. Saya suka yang kita ada di depan kita ini. Terdapat rak buku yang besar di sebelahnya. Yerun menyertai saya. Kami ada gerabak kereta api ini, landasan kereta api untuk anak-anak yang pernah tidur, yang pernah tinggal di sini, dan juga quarters pekerja. Sebuah istana mainan miniatur di lantai ini juga, dan sebuah anak patung duduk di sana. Saya hanya perlu tunjukkan perabot kecil yang ada dalam bilik ini. Seperti yang Anda boleh lihat, mereka ada meja basuh kecil ini dengan lambang di hadapannya dan kerusi kecil di sebelahnya. Ini dahulunya adalah mainan yang digunakan oleh anak-anak istana untuk bermain. Anda boleh lihat bahagian dalam sinki ini juga direka khas dan ia diperbuat daripada porselin. Ini saya panggil mainan sebenar yang tahan lama, bertahun-tahun. Pintu kecil yang malangnya berkunci, tapi saya boleh nampak di sebelah sini kita ada satu lagi. Mari kita masuk ke sini. Ya Allah, seluruh dinding sedang runtuh. Tengok ini. Dan ini menceritakan kisah orang kaya lawan orang miskin. Mereka langsung tak luangkan masa untuk yang ini, atau guna duit seminimum mungkin. Karena Anda boleh lihat, istana itu sendiri masih dalam keadaan yang sangat baik. Tapi di sini, semuanya betul-betul sedang runtuh. Almari terbina dalam. Banyak benda masih ada di dalamnya. Oh, ini gambar-gambar tentera seperti yang Anda boleh lihat. Karena lelaki bernama Amla Andui itu mungkin dia adalah seorang kolonel dalam tentera.
Anda boleh lihat mereka duduk di luar istana berseronok. Di sini kita boleh lihat satu lagi potret mereka. Banyak lagi gambar tentara di sini. Oh, adakah ini prostesis? Ya, betul. Tapi sebenarnya tidak. Saya jumpa prostesis lain. Tidak, ini bukan prostesis. Saya rasa ini untuk meluruskan but atau sesuatu seperti itu. Oke, saya jumpa prostesis di sebuah rumah terbiar milik seorang wanita yang kehilangan kakinya pada tahun 1900-an. Saya akan pautkan yang itu di atas sana. Tapi wow. Kita ada satu lagi bilik di belakang sini yang memang sedang runtuh teruk dan saya tak akan masuk ke dalamnya. Lihat benda kecil ini. Oh, ini macam katil bayi, tapi sangat kecil untuk budak perempuan dan lelaki bermain. Hebat. Saya takkan pergi ke bawah sana sebab benda ini mungkin jatuh atas kepala saya. Baiklah, mari kita teroka bagian terakhir istana ini. Mari kita tengok. Mari kita naik tangga berliku ke tingkat atas. Oh, kita sedang masuk ke menara istana sekarang. Oke. Ada tangki air di atas sini. Sudah tentu tekanan air. Anda kena letak setinggi yang mungkin. Oh, ini nampaknya bukan sesuatu yang saya mau pijak. Lantai ini memang dah rebut. Tak mungkin saya akan pijak yang ini. Baiklah, sekarang biar saya bawa Anda keluar, tunjukkan bahagian luar istana. Dan juga kereta kuda yang ada. Bangsal kereta kuda. Saya tak pasti sama ada kereta kuda malangnya, tapi biar saya bawa Anda ke sana sekarang. Akhirnya, semua orang udara segar. Saya sudah. Berapa lama kita berada di dalam? Pukul 8 pagi sampai sekarang. Sekarang pukul 21. 2. Ya, jadi kira-kira 5 jam. Kita sudah berada di dalam istana yang sangat besar ini. Hebat betul tempat ini. Saya benar-benar menikmati penerokaan ini. Seolah-olah berjalan kembali ke masa lalu. Tapi saya juga ingin menunjukkan beberapa perkara tentang bahagian luar istana ini. Seperti yang Anda boleh lihat, inilah kawasan pekerja yang tadi kita berada di dalamnya, yang tadi kita pakai di dalamnya. Tapi Anda boleh lihat, batu pada bangunan ini terdedah. Itu karena mereka membinanya dengan sangat murah. Dan batu di bahagian tempat orang kaya, golongan atasan, pernah tinggal sangat licin. Dan itulah cara Anda boleh lihat perbezaan antara bahagian pekerja dan bahagian pemilik kaya. Dan sudah tentu juga apabila kita pergi lebih dekat ke pintu belakang, Anda boleh lihat semua reka bentuk di situ. Semua reka bentuk yang indah diterapkan pada istana ini. Ia sangat kemas dan sangat cantik. Wow. Tapi sekarang mari kita pergi ke bahagian depan. Saya ingin melihat bangsal kereta kuda dan mungkin juga beberapa rumah pekerja. Harap-harap kita jumpa kereta kuda, tapi saya rasa ragu-ragu. Tapi apa yang saya juga dapati sangat le tentang tempat ini ialah seluruh halaman belakang seperti yang Anda baru lihat, tiada apa-apa di situ. Tak ada satupun patung, tak ada satupun pokok renek, tak ada satupun pokok renek yang dipotong cantik. Tak ada apa-apa. Cuma istana saja, itu saja yang ada di sini. Lihat tempat ini. Ia adalah salah satu istana yang paling cantik dari luar yang pernah saya lihat. Dua menara di hadapan ini memang sangat menakjubkan. Wah. Dan ini adalah pintu masuk utama tempat ini. Disinilah orang ramai masuk. Dan mereka disambut oleh fasad abad ke-17 ini yang ditinggalkan dan dilupakan. Memang sangat memalukan. Di sana adalah bangunan-bangunan simpanan kereta kuda. Biar saya tunjukkan kepada Anda juga. Jalannya jauh di sini. Saya pasti tak akan jadi buncit semasa meneroka. Nampaknya kita ada sejenis menara di sini. Rumput sangat tinggi. Di mana kita perlu meredahnya.
Saya nak tengok dalam menara tu, apa tujuan ia dibina. Mari kita tengok kalau kita boleh bukanya. Bagi saya akan tengok. Sangat mudah ditutup. Nampaknya ia hanya sebuah menara yang sangat hambar. Tak banyak yang boleh dilihat di sini. Baiklah, mari kita tutup semula si cantik ini. Apa itu? Oh ya, kita ada roda penyisar di sini. Roda penyisar Tongwine. Dan ya, Anda boleh lihat ada bajak dan beberapa haiwan mungkin telah ditempatkan di sini. Oke, saya rasa saya akan tamatkan di sini, di sebelah traktor, biar saya serahkan kepada Anda. Oh, ada satu lagi rumah. Sudah tentu, saya benar-benar terlupa tentangnya. Ini nampak seperti rumah sebenar. Coba tengok kalau ia terbuka. Ia berkunci. Ia agak tertutup. Apa yang ada di dalam tuh? Minuman. Sampah. Oh, saya nampak sebuah kolam kecil di sini. Ini memang menarik semua. Lihat jembatan ini. Kamu udah tak boleh melintas lagi. Tak mungkin boleh lalu di atas jembatan ini. Semua, saya akan tamatkan video minggu ini. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Anda semua kerana mengikuti penerokaan istana yang hebat ini yang terperangkap dalam masa. Wow, tempat yang menakjubkan. Kalau Anda suka, sila tekan butang suka pada video ini. Langgan saluran ini. Jika Anda baru di sini dan ingin melihat lebih banyak penerokaan epik seperti ini, tulis komen yang baik di ruangan komen. Terdapat juga pautan di dalam deskripsi untuk Patreon. Dan di sana Anda boleh menyokong kami dan membantu kami untuk meneruskan pengembaraan seperti ini di seluruh dunia. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Anda semua. Dan saya akan jumpa Anda minggu depan dalam satu lagi penerokaan epik. Selamat tinggal. Saya sangat sayang Anda semua.